Hello, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 29 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, vaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, co ha tawˇ hkawˇ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ ehˉ 10. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ ehˉ 10. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw hui htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ca mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, company lonˉ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ ve company awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ lo caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ lonˉ teˇ maˬ gu piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve chaw yaˇ miˇ ma te k'o, awˬ hpawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ te chehˇ k'o, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ taˆ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ. Oˇ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ ngaˇ hk'awehꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh, pawehˇ chi awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Caˇ pawehˇ chi awˬ hk'aw k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve, maˇ shiˍ daꞈ ve chaw htaꞈ nawˬ tawˇ taˇ yaw mehˍ. Shu pawehˇ te chehˇ ve htaꞈ shoˍ shaꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ teꞈ chiˉ taˇ te mehˍ. Chaw a pa neꞈ e paˇ taꞈ iˉ mui aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, hk'e te k'oˆ piˇ-a leh shiˍ k'ai ve yoˬ. Pawehˇ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve chi hk'e te caˇ k'ai pyawˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ e kaꞈ awˬ chawˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai ve awˬ pa paˆ k'awꞈ mui-a ve yaˇ paˍ ehˉ chi, awˬ pa kaꞈ teˇ pawˆ yaˇ paˍ taꞈ iˉ mui la mehˍ, teˇ kaꞈ taˇ k'ai mehˍ, shu htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ k'o tawˇ taˇ yaw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ pa chi teˇ pawˆ tzuhˇ ca k'awꞈ piˇ k'ai ve, yaˇ paˍ ehˉ chi tehꞈ-a ve. Yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ ma te le, awˬ pa kaꞈ maˇ mawˬ, awˬ e kaꞈ maˇ mawˬ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ chi mui hk'awˇ hk'oˆ yaꞈ e leh, oˇ shu g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve company chi teˇ maˬ ve sha hteˇ lonˉ geh yawˇ k'ai ve yoˬ. Aˉ poꞈ ca tcuhˆ g'awehˬ leh sha hteˇ lonˉ kaꞈ cheˆ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma le yaˇ paˍ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ paˇ-oˬ, nawˬ geh kanˉ te leh kanˉ te ve chaw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa maˇ haꞈ, ngaˬ pa maˇ paw sha haꞈ g'awˇ ve, nawˬ k'o paw sha jaˇ lawˬ. Paw sha tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ leh, sha hteˇ lonˉ a yaˇ paˍ ehˉ chi na nyi piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve, Awˬ, paw sha la tuˬ laˇ. Paw sha la gaˇ k'o, shu ve haˍ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, ပြဿနာကို ရှာတတ်ဖို့ လိုတယ်. Shu ve haˍ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te k'oˆ peuˬ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi k'awꞈ k'awꞈ la leh yaˇ maˇ mawˬ leh yaˇ k'awꞈ nyi leh, oˇ yawˇ ve sha hteˇ lonˉ ve awˬ paˇ lo chehˇ mawˬ leh, yaˇ paˍ htoꞈ ma htaˇ sha hteˇ a htoꞈ ma ca k'oˆ e ve le, htoꞈ ma ca te ve haˉ lawˬ a k'awꞈ la k'oˆ leh, k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ leh aˉ hk'aw oˇ kaˬ lo k'awꞈ mui caˇ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaˇ paˍ chi yawˇ na maˇ g'a. Paw sha la gaˇ k'o, shu ve haˍ kuiˬ g'aꞈ ca ceˇ k'oˆ ve, htoꞈ ma naˍ maˇ shiˍ yawˇ dawˇ nyi ve. Hk'e te leh oˇ ve teˇ haˉ peuˬ-a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ hk'e gaˬ leh, teˇ yehˬ teˇ yehˬ liꞈ sha taˇ ca k'oˍ paˍ chi oˇ yaꞈ k'aw chehˇ leh yehˬ hk'aw baˬ keu ve liꞈ sha taˇ chi, oˇ aˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ gaˬ naˉ shu, yehˬ awˬ hk'aw leh oˇ hk'awꞈ nawˉ ceh cawˬ leh hko uiˍ ve pa taw, oˇ g'uˇ suhˍ ceh teh ve liꞈ sha taˇ. Awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ haˉ ca g'awˇ e, oˇ ve haˉ ca yuˬ e laˇ k'oˆ leh, yawˇ g'uiˇ tawˆ leh ca yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˆ kuˇ jaˇ law ceˇ. Kaˆ ve kuˇ ve gawˬ ve, chi te leh liꞈ sha taˇ chi yuˬ leh awˬ pa k'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ teˇ ceuˬ dawˇ nyi la ve, a, chi teˇ hk'aˇ cawˬ ve teˇ yehˬ le le kaꞈ, liꞈ sha taˇ hk'a te baˬ tehˉ k'o ca yuˬ e tuˬ ve, teˇ yehˬ le le kaꞈ kaˆ kuˇ ve pa taw bawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ yaˇ paˍ chi ngaˇ hk'awehꞈ teˇ shiˍ kaꞈ awˬ pa teˇ yehˬ k'ai ve, Nawˬ ve liꞈ sha taˇ oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ lo teh laˇ k'o, ngaˬ yuˬ leh teˇ shawˉ teˇ shawˉ nawˬ geh yuˬ k'oˍ laˇ. Teˇ ha pa ve awˬ teˇ dawˇ la ceh piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, Kaˇlaˇ hpu. Chi pa taw yaˇ ehˉ kaꞈ chi hk'e te gaˇ ve tehꞈ shiˍ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ pa taw, chi teˇ yehˬ kaꞈ eˍ k'oˆ piˇ ve, oˇ teˇ yehˬ kaꞈ eˍ k'oˆ piˇ ve. Awˬ viˉ awˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'aw yehˬ 30 yehˬ cawˬ ve, 30 yehˬ hk'a peu-eˬ ve liꞈ sha taˇ oˇ awˬ hpeꞈ lo te leh aˉ hk'aw yuˬ k'oˍ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ yaˇ paˍ chi g'a ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ ngaˇ hk'awehꞈ teˇ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ ha pa ve hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ hpu ca ve 30 dawˇ la yawˇ ca g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yawˇ chi yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ chaw yehˬ hk'aw ve maˇ hkawˇ k'o, aˬ maˇ heˆ naˉ awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ chaꞈ chi awˬ te caˇ yehˬ tawˆ la ve, yehˬ hk'aw tawˆ la ve shehˆ teˇ hpaˍ, Oˇ ve htaꞈ chiˇ tawˆ la leh oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo kaˇ laˬ le, kaˇ laˬ leh awˬ peuˬ taˆ chi htaꞈ ca yuˬ la kuiˬ yaꞈ k'aw lo g'a yuˬ teh keu piˇ ve law. Oˇ ve bawˆ k'oˍ hk'aw g'a yuˬ keu piˇ ve law. Hk'aw teꞈ chiˇ tawˆ la chehˇ ve mawˬ leh yawˇ k'awꞈ k'ai leh oˇ ve g'a ga paˇ chiˇ leh oˇ kaˬ lo g'a ga chiˇ keu piˇ ve, yawˇ k'oˆ piˇ ve, A pi-oˬ, nawˬ ve aˉ hk'aw lo cawˬ ve chi ve caˇ leuˉ dawˬ leuˉ maˇ daꞈ ve awˬ chaꞈ awˬ chi chi teˇ hpaˍ oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ ve aˬ ma ehˉ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo ca keu tuˬ awˬ pon, teˇ shawˉ le le ngaˬ te laˇ, teˇ ha pa ve nyiˇ dawˬ la pehꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi pa taw yaˇ paˍ ehˉ kanˉ te gaˇ ve tehꞈ shiˍ leh oˇ ve kaꞈ eˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ chi kaꞈ teˇ shawˉ le le teˇ yehˬ le le k'ai leh le aˬ laˬ hk'e shehˆ chi yehˬ ve, oˇ yehˬ hk'aw ve awˬ peuˬ taˆ chi chiˇ tawˆ la k'o, oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ chiˇ teh piˇ ve htaꞈ yawˇ teˇ shawˉ le te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ ha pa ve teˇ yehˬ ve nyiˇ dawˬ la k'awꞈ g'a pa taw, oˇ kaˬ lo kaꞈ hkawꞈ chi k'awꞈ g'a ve, liꞈ sha taˇ yuˬ ve kaꞈ teˇ shehˆ chi k'awꞈ g'a ve, k'awˇ chi hk'e yawˇ g'a la ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ yawˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ henˇ uiˍ uiˍ la leh a ciˉ teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh k'awꞈ kuˬ daꞈ leh k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ moˍ te ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi teˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ le. K'oˆ gaˇ ve, liꞈ sha taˇ ehˉ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ceh te pa taw, aˉ hk'aw lo gaˬ e tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ pon chi ve yawˇ hui ve haˍ kuiˬ hk'a sha sheh aˉ hk'aw lo loꞈ la gaˇ ve, aˉ hk'aw lo cawˬ ve maˇ awˬ daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui maˇ te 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 leh oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo gaˬ e gaˇ ve, chi hk'e ve taˍ leh htoꞈ ma loˍ le yaꞈ k'aw chi hk'aw aˬ htoꞈ ma gaˇ, htoꞈ ma chi maˇ haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ le. Yawˇ hui g'awˬ jehˬ daꞈ leh k'awꞈ te leh awˬ moˍ teˇ moˍ te a leh yawˇ hk'aˆ hk'aw yawˇ hui ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ve shu ve yehˬ teˇ yehˬ le le ve loˍ kuiˬ htaꞈ yawˇ hui ga piˇ ve, kaˉ naꞈ chi te leh shaˍ teˇ shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 15 hk'awꞈ hpaˆ e yehˬ teˇ sheˍ ceˇ yaˇ paˍ chi tawˇ la hpu millionaire naˉ nyi ve oˇ ve awˬ laˬ awˬ laˬ paw sha ve cawˬ la ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Chi ve htaꞈ nawˬ awˬ ceˬ te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui geh lo ve hpu teˇ hpaˍ nawˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ngaˬ chi maw maw awˬ lawn a poˍ ca hk'ai chehˇ ve chi sehˉ g'a k'oˆ k'o nga jaˇ ve, g'aw caˇ maˇ ti caˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ chi yawˇ g'aw caˇ caˇ gaˇ k'o yawˇ g'a vuiˬ caˇ tuˬ yoˬ. K'o g'aw caˇ ti a paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ ti a ve g'aw caˇ chi ve vuiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ geh gaˬ e tuˬ awˬ pon yawˇ tcuh hk'aw k'ai leh bawˬ ve maˇ te gaˇ. Oˇ k'o choˬ kaˬ lo vuiˬ caˇ gaˇ ve choˬ kaˬ lo ti a ve ca hawehˇ maˇ puiˉ ve, nawˬ awˬ kaˬ lehˉ awˬ chehˇ a leh, chaw vuiˬ caˇ gaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon nawˬ oˇ ti paˍ geh k'ai leh g'aw caˇ ca yuˬ leh choˬ kaˬ lo caˇ gaˇ paˍ geh nawˬ piˇ a k'o, caˇ gaˇ paˍ kaꞈ yawˇ ve haˍ kuiˬ g'a ponˬ ve pa taw nawˬ g'aw caˇ ca hawˇ la ve, nawˬ hawˇ ve hk'e yawˇ vuiˬ caˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'aw caˇ ti paˍ kaꞈ yawˇ maˇ hawehˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ yawˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ pawˇ chaweh piˇ a kaꞈ, yawˇ geh hk'a gaˬ, yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ maˇ g'a kaꞈ yawˇ geh hpu loꞈ la ve pa taw, yawˇ kaꞈ hawˇ tuˬ nawˬ awˬ kaˬ lehˉ yuˬ leh caˇ ve, maˇ hkawˇ k'o pawehˇ shaˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, chaw yuˬ leh oˇ piˇ ve, oˇ yuˬ leh chaw piˇ ve. K'o awˬ nyi k'o chi ve ngaˬ hui awˬ taˇ kaˬ te ve hpu shi ca ve hk'e le k'ai ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, g'aw caˇ ti paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ ve haˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le maˇ ca hawˇ caˇ puiˉ. G'aw caˇ meuꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve haˍ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le, g'aw caˇ awˬ meuꞈ ve maˇ ti caˇ puiˉ, ti caˇ yaˇ maˇ cawˬ. K'o chi ve htaꞈ yuˬ caˉ daꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ leh yuˬ caˉ daꞈ piˇ ve chaw lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ca cuˇ la ve, shu ca piˇ la ve awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ maˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ hpu ca shi ca kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ 19 ka naˇ 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ ve haˍ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Saˍkehˇ ve haˍ kuiˬ chi haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Kanˉ te tuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw kanˉ g'aꞈ ca chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ve haˍ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ awˬ hkawnˍ shaw ve paˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve pa taw, paw sha ve pa taw, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te, yawˇ htaꞈ nyi bawˬ leh yawˇ te teˇ chehˇ bawˬ jaˇ ve, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ hkawˇ k'o, aˬ htiˇ caˍ jaˇ ve lonely hpehꞈ jaˇ ve, chi Saˍkehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu shawˍ baˬ piˇ a ve, shu maˇ caˆ piˇ, shu maˇ shawˍ piˇ, shu a yeˇ maˇ taˍ piˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ te piˇ, yawˇ ve aˉ hk'aw ca guiˇ ve awˬ chawˇ ca te ve kaꞈ maˇ cawˬ. K'o hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ yawˇ kanˉ te kuiˬ hk'aw ceh leh yawˇ g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hpu shi cawˬ kaꞈ, yehˬ cawˬ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ bawˬ jaˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'e hpehꞈ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, Yawˇshuˆ geh k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ngawˇ ngawˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ ca taˆ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ nyi-a ve yoˬ. A shu kaꞈ yawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e cawˬ ve law tehꞈ g'a mawˬ k'o, taˍ-oˬ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laˬ leh, oˇ hpaˉ leuˬ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo gaˬ leh mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ la-oˬ. Yaꞈ puiˉ nawˬ aˉ hk'aw lo ngaˬ ca haˉ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh k'oˆ ve, suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ-a pa taw g'a chiˇ nyi piˇ ve yoˬ naˉ. Saˍkehˇ-oˬ, haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo g'a haˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˇ a nyi le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ shu a yiˉ kaꞈ maˇ te laˇ ve k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ g'aˇ maˇ chehˇ bawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ ve Saˍkehˇ chi. Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi yawˇ a shiˍ ve yawˇ k'awꞈ anˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ geh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ guiˇ la kaꞈ, nawˬ geh ca guiˇ la tuˬ, nawˬ geh haˉ tuˬ ve k'oˆ laˇ pa taw, paw htawˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw poˆ tawˆ a laˇ ve ha lehˬ ve k'oˆ chi ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Suhˆ cehˬ hk'oˆ lo haˆ yaꞈ la leh aˉ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'o, Yeˍsuˆ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ toˇ ve chaw hk'a biˇ laˬ ve k'o, Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ awˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hpoˆ laˬ paˍ kaꞈ hk'a biˇ yuˇ-ehˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ naˉ, cawˬ dawˇ nyi a nyi k'o, Saˍkehˇ hkehˉ chaw chi ma ma htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon tuˍ jaˇ neˇ jaˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te te caˍ tuˬ heˆ dawˇ a nyi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˉ hk'aw lo laˬ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma sha jaˇ leh, yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi a, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ shu htaꞈ teˇ pun heˍ caˇ k'o, ngaˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˆ kaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ tawˆ a laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon g'aꞈ maˇ g'a maˍ sheˍ. Yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi yehˬ chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Saˍkehˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Yawˇ htaꞈ nyi ma k'aw ve awˬ hk'aw lo lehˬ heuˬ lehˬ te leh awˬ paˇ lo chehˇ leh, hk'a dehꞈ meuˇ daꞈ leh hk'a dehꞈ tawˇ yaw ve, hk'a dehꞈ naꞈ uˉ te laˇ ve, hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ laˇ ve chi ve htaꞈ Saˍkehˇ loˍ jaˇ ve. Chi hk'e chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ maˇ te piˇ pa taw, Saˍkehˇ lehˬ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ yawˇ ha lehˬ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ ve, hk'a dehꞈ tawˇ yaw piˇ ve, chi pa taw Saˍkehˇ chi nyi ma pa leh nyi ma poˆ tawˆ la leh teˇ pawˆ tiˉ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e yawˇ hk'a biˇ k'awꞈ te biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui bon kanˉ te ve kaꞈ, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le, shu aˬ htoꞈ ma haˍ chehˇ le, shu ve loˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, shu ve haˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh awˬ chawˇ te puiˉ ve chaw lehˬ, a shu htaꞈ kaꞈ meuˆ g'a ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo nawˬ nyi a nyi, yawˇ aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ga piˇ g'a tuˬ le. Saˍkehˇ ve haˍ kuiˬ loˍ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ shu ve loˍ kuiˬ haˍ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ a laˇ k'o, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai leh loꞈ e k'o, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a sha sha ponˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi nyi. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve lehˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve lehˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ loˍ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ shehˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ lehˬ, pa haˉ haˍ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ca mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pa haˉ htaꞈ ca mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, haˍ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, haˍ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ puiˉ a laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e leh ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ve pa haˉ haˍ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ nyi ma vaiˇ jaˇ ve, nyi ma vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ geh ha tawˆ k'ai k'oˆ ve le. Yawˇ haw lawꞈ k'awꞈ hk'aw lo chehˇ a leh, bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ k'oˆ leh, ca hpehˇ leh ngaˇ hk'a biˇ g'a ve g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ nyi ma vaiˇ jaˇ ve, Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ nawˬ ngaˬ hui ha tawˆ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh nawˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Peˍtruˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ g'aw yuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha peu laˇ ve Yaˇ hpu chi ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh, yawˇ k'awꞈ gu te laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve chi ve htaꞈ neˇ shawˍ ve neˇ tanˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ 363 nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ ceh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh lo luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui ve maˇ puiˉ ve, ngaˬ hui ve maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ cheuˬ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ leh, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu daꞈ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve htaꞈ ca mawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu leh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o, yawˇ hk'aw lo teˇ maˬ maˬ problem k'oˆ ve pa haˉ teˇ maˬ tawˆ-oˬ, haˍ kuiˬ teˇ maˬ tawˆ-oˬ, oˇ ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ ve ceh ceh, maˇ gu baˬ ve ceh ceh g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ heˆ k'o, haˍ kuiˬ, ပြဿနာ, pa haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, cawˬ ve chi ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'ai maˇ g'a. Chi ve htaꞈ g'a gu baˬ tuˬ ve, g'a yuˬ baˬ tuˬ ve, chi ve htaꞈ ca mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ca mawˬ tuˬ ga laˇ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh leh, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon nyi ma gu tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ gu laˇ te laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ, ပြဿနာ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ puiˉ ve k'o, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi ca ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha, co zuhˬ ha zuhˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. G'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui maˇ hpuˇ maˇ mawˬ gaˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve htawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, k'awꞈ piˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ taˉ peuˬ ve hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. K'awꞈ piˍ htaꞈ ponˬ k'ai leh hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ leh, k'awꞈ suhˉ gaˬ k'o, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, tuˬ leh nawˬ hui k'awꞈ faiˍ htaˇ gu, k'awꞈ faiˍ gu, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ laˇ tuˬ nawˬ hui awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Co tiꞈ ha tiꞈ yaꞈ k'awꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ ve g'a hteˇ te-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ yawˇ awˬ g'euˆ baˬ ve hk'e, nawˬ hui ve awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hk'a ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'a ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh hkanˍ-oˬ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hk'a ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ laˇ tuˬ nawˬ hui awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw chi htaꞈ shiˍ tuˬ g'a hteˇ te-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ yawˇ awˬ g'euˆ baˬ ve hk'e, nawˬ hui ve awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hk'a ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'a ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh hkanˍ-oˬ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hk'a ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ